Małgorzata Jeżdżewska, witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj Aleksandra Rogalewska, dyrektor OKiS-u w Żukowie. Witam Ciebie serdecznie. Witam. Spotykamy się na przełomie roku 2016 i 2017. To chyba najlepszy moment do tego, żeby podsumować, więc to był dobry rok, jeżeli chodzi o sport dla gminy Żukowo? Myślę, że tak. Dużo się działo, dużo ciekawych wydarzeń. No też sukcesy odnosili nasi sportowcy, więc myślę, że można powiedzieć śmiało, że to był dobry rok. Żukowo to chyba jedna z niewielu gmin, gdzie faktycznie można uprawiać każdą dyscyplinę sportową. Faktycznie? No myślę, że bardzo wiele, jeżeli nie każdą, bo dyscyplin sportowych jest sporo. Natomiast rzeczywiście jest ich sporo, dlatego że też Gminny Klub Sportowy to jest klub, który ma wiele sekcji. Więc tych dyscyplin jest sporo. Są oczywiście też inne stowarzyszenia, kluby sportowe, które działają na terenie całej gminy. No pewnie dominuje piłka nożna, to jest bardzo popularny sport, ale bardzo ważne są też biegi, sporty walki, to mamy i zarówno karateków, zapaśników. Są też takie dyscypliny, powiedzmy, może bardziej rekreacyjne, czyli Nordic Walking, też bardzo prężnie się rozwija. Ludzie ogólnie rzecz biorąc widać to, i dzieci, i młodzież garną się też do tych sekcji, które są w klubach, powstają zupełnie nowe, pojawiają się u nas nowe. Być może właśnie już niedługo na terenie naszej gminy zostanie otwarta taka strzelnica z prawdziwego zdarzenia, dlatego że przenosi się tutaj taki właśnie klub strzelecki. Strzelectwo było już wcześniej, ale to też jest jakby nowy podmiot, więc będzie też jakaś taka możliwość rozwinięcia tej dyscypliny. Także rzeczywiście jest tego sporo. Każdy, kto tylko chce uprawiać sport, myślę, że znajdzie coś dla siebie. No jednak chyba Żukowo najbardziej kojarzy się z tymi biegami. No biegi to już tak, to już jest historia. W tym roku po raz 25 organizowane były żukowskie biegi przełajowe, bo to właśnie te przełaje takie są najbardziej rozpoznawane. Sekcja lekkoatletyczna, która działa, to też właśnie stawia na biegaczy, na tych młodych biegaczy. Oni też mają na swoim koncie różnego rodzaju już sukcesy. My staramy się jakby podtrzymywać jako Ośrodek Kultury i Sportu właśnie tą tradycję. W przyszłym roku też chcemy, żeby zostały u nas, że tak powiem, uruchomione zajęcia takie właśnie biegowe dla dorosłych, dlatego że dzieci, młodzież w sekcjach GKS-u trenują, no też mają w szkołach swoje osiągnięcia w tych eliminacjach gimnazjady czy spartakiady, Szkolnego Związku Sportowego, także tutaj też są sukcesy. No, tereny są do tego, żeby te biegi uprawiać. W tym roku także pojawiły się na terenie naszej gminy, można powiedzieć, taki nowy rodzaj biegów, biegi ultramaraton, który był organizowany przez jedno ze stowarzyszeń. Oni również w przyszłym roku chcą ten ultramaraton, który przebiegał właściwie przez dosyć duży obszar Kaszub, ale między innymi też przez naszą gminę organizować, a to już jest bardzo specyficzne, tym bardziej, że to był spory dystans, bieg nocą, ale jak mówię, tereny są do tego, bo właśnie to na terenie Jaru Raduni odbywało się. Na nasze przełaje też są miejsca, żeby takie biegi organizować, dlatego to się po prostu rozwija. Na początku powiedziałeś, że bardzo dużo imprez sportowych odbyło się na terenie gminy Żukowo w 2016 roku, ale chyba jednak największą sportową imprezą były Mistrzostwa Polski w zapasach. Tak, zdecydowanie, największą, jeśli chodzi o rangę zawodu, bo jednak były to Mistrzostwa Polski. No i też największe takie wyzwanie dla nas, dla Ośrodka Kultury i Sportu. Całe przygotowania już rok wcześniej się zaczęły, już chociażby samo staranie się o możliwość organizacji tej imprezy, ale myślę, że rzeczywiście było to też taki, no powiedzmy, największy nasz sukces, dlatego że na terenie naszej gminy, na terenie Żukowa gościliśmy zawodników z 40 kilku klubów z całej Polski. Przyjechali do nas naprawdę z różnych miejscowości, ponad 220 zawodników, więc to jest też spore takie wyzwanie logistyczne, żeby to wszystko przygotować. I tak jak mamy pierwsze, powiedzmy, oceny, sygnały, które do nas docierały i po zakończeniu zawodów, jeśli chodzi o trenerów,
którzy przyjechali z reprezentacjami, czy później właśnie informacje, które mamy od Polskiego Związku Zapaśniczego, czy tutaj od Pomorskiego. Wszyscy tak pozytywnie to oceniali, jeśli chodzi o stronę tą organizacyjną. No oczywiście sukcesy, wiadomo, że jeżeli ktoś zdobywa miejsce na podium, jest bardziej zadowolony od tego, który odpadł, ale tutaj jeśli chodzi o takie właśnie przyjęcie, o samą halę, w której odbywały się zawody, bardzo pozytywne opinie, więc no, mamy taki pomysł, żeby właśnie podejść do takich mistrzostw raz jeszcze, prawdopodobnie właśnie w 2018 roku będziemy starali się o organizację kolejnych mistrzostw, tym razem już wyższej kategorii. Dużo powiedzieliśmy na temat tego, co się działo w 2016 roku, a teraz 2017. Tradycyjnie u Was w Żukowie zaczyna się bardzo na sportowo. Bardzo na sportowo, mecz noworoczny. Tak jak w ubiegłym roku, za jego organizację odpowiada właśnie GKS Żukowo, tym razem właśnie sekcja Old Boy. Oni to organizacyjnie przy naszym takim pewnym wsparciu, bo jakieś tam nagrody też przekazaliśmy. Także właśnie w mecz noworoczny o godzinie 12 już zaczyna się sportowo. No ale kolejne, że tak powiem, dni też nie mniej sportowo się będzie wszystko odbywało, dlatego że już 15 stycznia przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy organizujemy też bieg Policz się z cukrzycą. To bardziej taki happening niż może jakieś wyzwanie, jeśli chodzi o rywalizację. Natomiast no, to też już jest jakieś sportowe wyzwanie, bo też przyjeżdżają do nas osoby, które po prostu lubią biegać i chcą przy okazji jeszcze wesprzeć tą akcję. No i to się tak właściwie zaczyna już od stycznia, mimo że czy pogoda, czy coś nie przeszkadza to biegaczom. Natomiast no, kolejne imprezy też przed nami. Ten rok był dosyć intensywny, przyszły też się dosyć intensywnie zapowiada. Też będzie się u nas odbywał cykl Kaszuby biegają, jeśli chodzi o te imprezy biegowe, tak jak zawsze w Przyjaźni w październiku, a sam prolog też będzie się odbywał na terenie naszej gminy, bo w Chwaszczynie. No i do tego dochodzą te wszystkie imprezy, które my organizujemy, czy też współorganizujemy. Niektóre z nich, tak jak w tym roku, pierwszy raz organizowaliśmy, ponieważ uważamy, że udały się, przyjęły, było zainteresowanie. Chcemy je też organizować i w tym roku. Wśród nich właśnie będzie czy duatlon, czy maraton rowerowy. Oczywiście tradycyjnie w ostatnią niedzielę kwietnia żukowskie biegi przełajowe. Także tych imprez będzie sporo. Mamy też oprócz samych imprez, bo Ośrodek Kultury i Sportu to nie tylko imprezy. No one wiadomo przyciągają taką większą ilość odbiorców, więcej o nich się mówi. Natomiast prowadzimy różnego rodzaju też zajęcia. Oczywiście są te zajęcia kulturalne, ale są też takie sportowe. Nie należy zapominać na przykład o szachach, które właśnie też zajęcia szachowe dla dzieci i młodzieży się w ośrodku odbywają. Czy w listopadzie też, to też jest, można potraktować jako dyscyplinę sportową, grę w baśkę, bo zawody w cyklu właśnie gry w baśkę będziemy też organizować już któryś rok z rzędu w sierpniu. Natomiast właśnie teraz powstaje taka, powiedzmy, reprezentacja Ośrodka Kultury, która będzie też w tych zawodach brała udział i to też jest taka nowa rzecz, którą chcemy kontynuować. Na koniec chciałam zapytać, bo bardzo często jest tak, że i gminy, i ośrodki kultury, sportu, i różne podmioty nagradzają osoby, które są aktywne, które w sposób bardzo istotny wspierają tą działalność, nie tylko sportową, ale my dzisiaj o sporcie, więc na ten temat chciałabym porozmawiać. Powiedz, czy u Was w gminie również będziecie nagradzać i sportowców, i inicjatywy sportowe, i działaczy sportowych? Jak to wygląda? To znaczy od kilku lat jest coś takiego jak gminna nagroda Żukowia. Wcześniej była to typowa nagroda artystyczna. Kilka ostatnich lat to jest nagroda, która jest przyznawana za różnego rodzaju działalność, także tą właśnie sportową. To dopiero po Nowym Roku rozpoczniemy, że tak powiem, zbieranie zgłoszeń, dlatego że do tej nagrody nominowane mogą być osoby, które są wybierane spośród zgłoszeń, które przysyłają różnego rodzaju instytucje, szkoły, ale także osoby właśnie takie fizyczne, gdzie ktoś dostrzega właśnie, że na przykład trener danej drużyny jakoś się wyróżnia, czy są to też zawodnicy, czy jest to może ktoś, kto właśnie działa na rzecz sportu, dlatego że jest tam też oddzielnie jeszcze kategoria mecenasa, więc jeżeli jest to na przykład jakaś instytucja czy firma wspierająca także działalność tą sportową, ona również może zostać nagrodzona.
Zazwyczaj właśnie w połowie marca odbywa się ta gala, na której są wręczane nagrody, także myślę, że gdzieś tam pod koniec stycznia już będą informacje o tym, że prowadzimy po prostu taki nabór zgłoszeń i wówczas bierze się kapituła, która wybierze osoby do w danej kategorii do nagrodzeń. Ja bardzo dziękuję dzisiaj, że znalazłeś czas, żeby się z nami spotkać. Życzę w przyszłym roku samych sportowych, fajnych emocji i niech ta gmina Żukowo dalej się rozwija tak prężnie i wspiera ten sport. Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.